Njengobukiwe kaPaul, ndingowase-Worcester. UVepi undisebenzele iseyivisi yakhe, hayi intle kakhulu iseyivisi kaVepi. Ndingcwabe kakuhle umamam, yonke into yabo i-100%, yonke into yabo i-standard. Ibintle kakhulu into abandenzele yona. Asizanga nanto ukuza emhlabeni, sekuhleni asingephumi nanto. Bumhle umngcwabo, banamanzi, banee-drinks, i-sort of i-juice 100%, baneento ezintle like yonke into yabo, decoration, yonke into intle. Ndiyamncoma uVepi, usebenza kakuhle kakhulu. Ndingandithi ke nabanye abantu ingaske bayibone le nto baze bazojoyina so that bambone uVepi usebenza kakhulu, intle iseyivisi yabo. Enkosi bantu bakaVepi, enkosi kakhulu uVepi, yabulela. Ndiyaqonda ubona abantu abahle ngohlobo beqala ngoba kudala nje ndihamba. Whittlesea TV provides the comfort of online entertainment. Mahala.